Alto malkhungo 53 kg sidi manjakmani patimungo paithago kwraksal hordiporo khoroksa SPO jawanno khobwi khoroktham sidi baniya khlainairokno romkha Belonia thanani police. Borokni mung Bikas Sarkar, Prashanto Boidya, Sujit Boidya, romjaknai Bikas Sarkar SPO jawan. Koktwmao sawi mankha, thangnai chasal phungo Rajnagar Naga Point bwskang twi khe police ni mokolo thapla sarwi khungsa Alto malkhung bai khe kwbangma marini sidi kwran twlangmani sidi baniya khlainairok. Phiyaba Belonia Satmura Bridge chomni amchaio sogwi kheno lahar patimungo kwlaikha a Alto malkhung. Aboni yagulo malkhungo dajak sidi bostano twlangwi kharnani naimani sidi baniya khlainairok. Phiyaba amchaini lukurokni swkangwi phaimani bai sidi bosta yakarwi kharima thangkha a sidi baniya khlainairok. Paithago kainwi bosta sidi kwrano thanao twlangwi thangkha Belonia thanani police. Kainwi bostao tongo bebagwi 53 kg sidi kwran, hatio aboni hatidor 3 lakh hai wngnai. Aboni yagulo a sidi baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhormani Belonia thanani police. Paithago kwraksal hordiporo khoroksa SPO jawanno khobwi khoroktham sidi baniya khlainairokno romkha Belonia thanani police. Borokni mung Bikas Sarkar, Prashanto Boidya, Sujit Boidya, romjaknai Bikas Sarkar SPO jawan. এরা সবসময় করেন নাকি এই ব্যবসা? তো সেদিনই প্রথম? হ্যাঁ, আচ্ছা। আর হে এসপিও? হ্যাঁ, হেরিত নাই? তো হেরে আনছেন কিল্লাই? কোন জায়গাতে তুলছেন হেরে? বরহরের থেকে। আচ্ছা, এরা সবসময় আপনারা তো আশিফুট এবং সাতমুরার এই রাস্তাটা ইউজ করে আপনারা গাড়িগুলো ইয়াতে। কোন থানাতে আছো? তো কোন থানাতে? পিয়ারবাড়ি থানাতে। নাম কি তোমার? বিকাশ সরকার। ধরে আনছে কিল্লেগা? আচ্ছা। এখানে ধরে আনছে কিল্লেগা থানাতে? আমাদের আনছে, আমার ওই একজন ভাই লাগে, তো ভাইয়ের লগে আমার বাসায় দিছে। কেডা গেছে? উনি সাতমুড়ে এনে আছে, অঙ্কনে গেছে। কার দোকানে? তো হে আমার লইয়া আইছে। তো আমি যে সাতমুড়ে নামবো, তো হে অ্যাকসেপ্ট করছে, হে এদের নাম্বার না তোমার কাছে? তো হে টাকাটা দেখে এবার আমিও পালাই গেছি। কারণ আমি কিছু জানি না, বুঝলে? তো এবার আমার লোক যে আমার মাসে করছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, সাতশো দাও, কেন দেবে না? কোথায় দিন? যে আমার মালিক না, আমার মালিক হচ্ছে যে বাইরে গেছে যে। Phiyaba romjaknai SPO jawanno khobwi khoroktham sidi baniya khlainairokni sakao tamo saktharmung naharno police abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.